Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Лъэпкъ ӏуэхур ипэ ирагъэщу, Къэбэрдей-Балъкъэрым и къалащхьэм деж щызэхэтащ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и къыкӏэлъыкӏуэ конгрессыр. Цӏыхухэм я гузэвэгъуэр къыхэлъатэу, Жьакуэ къуажэм деж щызэхагъэкӏащ куэншыб-дэшыпщэм къытехъеикӏа зэгурымыӏуэныгъэхэр. Лъэтопыр зи гъащӏэм щыщ щӏэблэр. Куэшхьэблэ и деж щекӏуэкӏащ гъэсакӏуэ псэемыблэжу щыта Гундэхъу Рафаэль и фэеплъ турнир. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и къыкӏэлъыкӏуэ конгрессыр тхьэмахуэ кӏуам щылэжьащ Налшык и деж. Илъэс пщыкӏуплӏ хъуауэ абы къызэхуешэс дуней псом щызэбгрыдза хъуа адыгэ лъэпкъым и лӏыкӏуэхэр, хэкум и цӏыхухэр зэзыпх, я гурылъ-гурыщӏэхэр зэпызыщӏэ лъэмыж лъэщуи къоувыр. Зэӏущӏэр зэрекӏуэкӏамрэ абы къыщаӏэта упщӏэ нэхъыщхьэхэмрэ хуэгъэзауэ къеӏуатэр Къардэн Заремэ. Хасэм и гимныр къеуа нэужь, егъэблэгъэ псалъэкӏэ конгрессыр къызэӏузыха Сэхъурокъуэ Хьэутий кърибжэкӏащ зэхуэсым кърихьэлӏа лӏыкӏуэхэр къыздикӏа къэралхэмрэ хэгъэгухэмрэ. Мыдей мыр къызмыӏуэхуу къедгъэблэгъауэ къэкӏуар арэзы къыфхухъу. Псом хуэмыдэу нобэ адыгэ ӏуэхур къызыфӏэӏуэхуу мыбы кърихьэлӏахэм сыхуейт щыгъуазэ фыхъуну. Делегацэу къэкӏуахэм Тыркум къикӏар, Сирием къикӏар, Иорданием къикӏар, Европэм къикӏам я делегацэм пщӏэ худощӏ, гъуэгу къызыпачу къэкӏуар. Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэ Кӏуэкӏуэ Казбек Хасэм хуигъэкӏуа псалъэм къеджащ республикэм и ӏэтащхьэм и администрацэм и унафэщӏ Къуэдзокъуэ Мухьэмэд. Абы иужь иту утыкур хуагъэфэщащ адыгэ тхакӏуэ цӏэрыӏуэ Мэшбащӏэ Исхьэкъ. Ди лӏэщӏыгъуэу я пщыкӏуийрэ лӏэщӏыгъуэр анахь лӏэщӏыгъуэ гъэщӏэгъуэну дэ диӏэмэ апхуэдэт. Куэд къытхэхьа дэ. Нэмыкӏ хэгъуэгум къарыкӏхэу, джа путешествие жаӏэу джа гъуэгур кӏуэ. А къытхэхьахэм дэ щхьэкӏэ. Ди зэхэтыкӏэ, ди цӏыхугъэ зыхуэдэр дахэу куэд дахабэ къыдаӏуэлӏар. Ар къыкӏыдаӏуэлӏар дэ зядгъэлъэгъуа абыхэм. Дэ, адыгэхэм, ӏэкӏэ тха конституцие диӏакъым, диӏэм, джы диӏэ дыхъуа, ауэ ди нэхъыжьхэм, ди адэм, и адэм апхуэдэу къытхуэщэна адыгэ зэхэтыкӏэ, адыгэ псэукӏэр. Ара дызэрыпсэур нобэ. Съездым и лэжьыгъэм Адыгэ Республикэм и ӏэтащхьэ Къумпӏыл Мурат къыбгъэдэкӏыу къыщыпсэлъащ республикэм лъэпкъхэмкӏэ и комитетым и тхьэмадэ Щхьэлахъуэ Асчэр. Нэгъуэщӏ къэрал бжыгъэм къикӏа лӏыкӏуэхэм къабгъэдэкӏыу япэу псалъэ иратащ Тырку къэралым щызэхэт КАФФЕД хасэм и лэжьакӏуэ Шекерджи Йылдызрэ Иорданым и хасэм и тхьэмадэ генерал Дыгъужьокъуэ Мухьэмэдрэ. Дунэпсо Адыгэ Хасэр Налчык дэт хэсэ цӏыкӏоп, тэркӏэ хэсэ инышху. Дунаим етэкъухьэгъэ ит адыгэ зэпстэуми ини икуи мыщкэ щыӏ. Тэ тэ тисми тигур моу щыӏ. Тинапи мыщкэ къегъэзагъ. Тызэдэӏэпыкъун фай, тызэдэлэжьэн фай, мамырыгъэ хэлъэу хэт сыд ешӏэшъуми тышӏын фай. Зым зым тиӏоф едгъэкӏотэн пае мыхъунхэри тымылъэгъоу нахь хъоу тшӏынэу ай ыуж титын фай. Дунэпсо Адыгэ Хасэр тафэдиз къэтӏатымэ, тафэдиз тыгъэгушхомэ, тицӏи дунаим ащтэу къыӏот. Ай пае тэркӏэ Дунэпсо Адыгэ Хасэр екӏотэнэу, нахь ины хъунэу, тыдэлэжьэнэу, Тыркум ис адыгэ зэпстэури зыфаехэри мары, мырары, тызэдэӏэпыкъоу сыд тшӏыми тшӏэн фай. Адыгэу дунаим тэу исми, Тибзэ ӏулъэу, тихабзэ тшӏэжьэу тыпсэун фай. Уадыгэну сыт и уасэ, ар сыт щыгъуи жыдоӏэ. Мис дыадыгэси дызолъагъу, дызэкӏэлъокӏуэ, ди гур хэт гукъеуэ иӏэми, абы догупсыс. Съездым и лэжьыгъэм хэтащ Къэрэшей-Шэрджэсым икӏа хасэ лэжьакӏуэхэри, абы и тхьэмадэ Аслъэн Алий я пашэу. Хасэшхуэм и фӏыщӏэ тхылъ къызрата Къэрэшей-Шэрджэсым и Хасэ Советым хэт Дер Вячеслав сымэ, нэгъуэщӏхэри. Зэхуэсыр иригъэкӏуэкӏащ, доклад нэхъыщхьэри къищӏащ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и президент Сэхъурокъуэ Хьэутий. Адыгэ лъэпкъым и хьисэпым лъэпкъым и бзэр, и хъугъуэфӏыгъуэхэр. и хабзэхэр къызэтегъэнэным, и тхыдэр джыным телажьэмэ, къэралыбэ зэгухьэныгъэ нэхъыщхьэу адыгэм иӏэм и лэжьыгъэм сыт щыгъуи ирепх лъэпкъым и гугъэ нэхъыщхьэхэр гъащӏэм хэпщэным. Къардэн Заремэ, Жэман Мадинэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым и ГТРК-м и лэжьакӏуэхэр ди дэӏэпыкъуэгъуу Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Борей Рэӏуф Алий и къуэ еджагъэшхуэм и цӏэр къэралыбэ утыку ихьат зэфӏиха лэжьыгъэшхуэхэм я хьэтыркӏэ. Географие щӏэныгъэхэм я доктор, Урысейм ищхьэ щӏэныгъэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, Къэрэшей-Шэрджэсым наукэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, профессор Борей Рэӏуф псэужамэ, фокӏадэм и 91-м илъэс бгъущӏ ирикъуну щытат. Ди хэкуэгъу еджагъэшхуэм и гъащӏэ гъуэгум теухуа теплъэгъуэр игъэхьэзыращ Къардэн Заремэ. Нобэрей ди библиотекэхэм географием теухуауэ Борей Рэӏуф и ӏэдакъэщӏэкӏ зыщӏэмылъ урихьэлӏэнукъым. Ар зы фӏыгъуэщ. Тхыгъэу къыдигъэкӏам и бжыгъэр щэм фӏыуэ щхьэдох. Ди къэралым и географ нэхъ лъэщ дыдэхэм я цӏэхэр къезытхэкӏа Санкт-Петербург щыщ Краснопольскэм и библиографие справочникым и деж япэ дыдэ иригъэщахэм ящыщщ. Ар зэрымыщӏэкӏи апхуэдэу увыпӏэ лъагэм тригъэувакъым еджагъэшхуэхэм я лэжьыгъэхэр зэзыгъэзахуэм. Ди хэгъуэгур, Къэбэрдей-Балъкъэрыр къапщтэмэ, Борей Рэӏуф и ӏэдакъэщӏэкӏхэр ди щӏыналъэм, абдеж щыпсэу цӏыхухэм, ди щӏыпӏэ географием быдэу епхащ. Географ щӏэныгъэлӏым иджат Ищхъэрэ Кавказым и экономикэр, хэгъуэгум бгъэдэлъ гуащӏэдэкӏ къарур здынэсыр. Абы ипэкӏэ апхуэдэ лэжьыгъэ иджыри зыми зэфӏихатэкъым икӏи Ищхъэрэ Кавказым и географ еджагъэшхуэ япэрей дыдэу тхыдэм хэуващ. Адыгэ лъэпкъыр зэрыгушхуэ, адыгэ лъэпкъыр зэрыпагэ цӏыхухэм ящыщщ Борей Рэӏуф. Япэ дыдэ Ищхъэрэ Кавказым дей а ӏуэхухэр зыджауэ, нэсу дзыгъуэ гъуанэ къыдихьа жыхуаӏэм хуэдэу елэжьауэ апщыгъуэм щыӏар хыщӏ гъэхэм, блэкӏа лӏэщӏыгъуэм и хыщӏ гъэхэм щыӏар Борей Рэӏуфщ. Икӏи абы теухуауэ куэди жыпӏэфынущ, а ӏэщӏагъэм ирилажьэхэм ямыцӏыхуу къанэкъым абы и лэжьыгъэхэр икӏи нобэ къыздэсым къагъэсэбэп. Илъэс бжыгъэ куэдкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр университетым а ӏуэхум хуригъэджащ. Борей Рэӏуф мыгеографу щытамэ, адыгэ тхакӏуэ ӏэзэ къыхэкӏыну къыщӏэкӏынут, а гупсысэм ухуешэр литературэм зэрыхэува и тхыгъэм нэӏуасэ зыщыхуэпщӏкӏэ. Апхуэдэ дыдэу адыгэ тхыдэ щӏэныгъэми хэлъхьэныгъэ хуищӏащ. Сыт хуэдэ лъэныкъуэгъазэми Рэӏуф къыхэкӏынут къэхутакӏуэ къызэрымыкӏуэ, апхуэдэу щӏэныгъэ куу бгъэдэлъти. Хьэбэз деж классибл еджапӏэр, итӏанэ Черкесск дэт интернатри къиухри, абы иужь Ставрополь пединститутым и географие факультетыр къиухат. Езым игу къызэригъэкӏыжымкӏэ, дэнэ щемыджами, еджагъэшхуэ къызэрыхэкӏынур и фӏэщ хъууэ щытат. Апхуэдэу щыжеӏэ и тхыгъэхэм. Географие жыхуэтӏэм къинэмыщӏауэ зэчий, нэгъуэщӏ зэчий зэрыхэлъа. Псалъэм папщӏэ, мис 1721 гъэм къыдэкӏа тхылъым ди гухэлъхэр жыхуиӏэм дежым адыгэ тхакӏуэхэм щӏэзыдза къудейхэрикӏ лӏыпӏэ иувахэри зэхэту къыдагъэкӏауэ щытати, мыбдежым зы тхыгъэ гъэщӏэгъуэн итщ Рэӏуф итхауэ гъыбзэ жэуэ. Абы апхуэдэу литературэ ӏэщӏагъэми хуэӏэрыхуэу зэрыщытар. Абы къинэмыщӏауэ гъэщӏэгъуэн сщыхъуар мы тхылъыр Черкесск жэуэ и цӏэу къыдигъэкӏауэ щыта. Мыбдежым Черкесск къалэм адэ пасэу къыщытӏыса, щаухуа лъэхъэнэм къыщыщӏэдзауэ Абы зэрызиужьар, абы щыпсэу цӏыхухэри абы ялэжьу щыта ӏуэхугъуэхэм, сытхэм теухуауэ ахэр ахэми фӏыуэ елэжьа. Япэ дыдэ и лэжьыгъэр зытеухуауэ щытар Къэрэшей-Черкес автоном область жыхуэтӏэу щытам и экономикэ географием, экономическэ географие жыхуэтӏэм теухуахэращ. Абы псалъэм папщӏэ мис География производительных сил Карачаево-Черкесии жоуэ тхылъышхуэр къищӏауэ щытащ. Нобэрей щӏыгу дызытепсэукӏыр зыкӏи зимыхъуэжауэ илъэс мелуан бжыгъэхэм зэрыщытам хуэдэ дыдэщ, зэхъуэкӏыныгъэ теплъагъуэхэми езы цӏыхум трищӏыхьарэщ узыхуэзэр. Армыхъумэ, щӏыуэпсым езым и къэхъугъэ телъыджэхэм ящыщ зыуэ Хьэбэз щӏыналъэм щиӏэ мащэ куушхуэхэм я ӏэхэлъахэм и деж къыщыдопсалъэр и къуажэгъу, езым и ныбжьэгъу Даур Мухьэмэд. Лӏыжьхэм жаӏэу щыта. Мыдей чэт гуэрэ тетурэ, ну ар е таурыхъыу жаӏэрэ, е пэжу жаӏэрэ, чэтыр тету мыр еухауэ щытащ жоуэ, ауэдэу къажьэдэкӏыу щыта. Мыр вообще мы ди республикэм дей мыуэдэ объект зыщӏыпӏи щыӏэкъым, мис мы Хьеймащэм хуэдэу. Мыр иӏэхуу къэтӏыса ди къуажэм дей. Еджагъэшхуэхэм ирагъэблагъэу СССР-м Щӏэныгъэхэмкӏэ и академием и Географие институтым и аспирантурэ здеджам къыщӏиха щӏэныгъэр хуабжьу къыщхьэпащ Ищхъэрэ Кавказым и социально-экономикэ географие къэхутэнымкӏэ, джынымкӏэ. Дунейр мис мы бгы жыпӏэрэ, тафэ жыпӏэрэ, губгъуэ жыпӏэрэ, ахэр и ӏэпкълъэпкъым хэту, ар зыми езым жриӏакъым уэ географ хъу жоуэ. Мис ар абы и ӏэпкълъэпкъым пкърыту, и лъым хэлъу а направление къыхихщ аби, щӏыхьэри, мес мыуэду цӏыхушхуэ еджагъэшхуэ хъуа. Притом Рауф и работэр хамэ къэралхэм дей издавать ящӏахэр. Болгарием дей ящӏащ. Итӏанэ международный научный симпозиумхэм дей доклад ищӏу, приглашать ящӏу, мис апхуэдэ уровень иӏэу щыта Рауфыр. Бгы жыпӏэрэ, тафэ жыпӏэрэ, мокӏэ жыпӏэрэ, ар. Иджыну хуейуэ фӏэгъэщӏэгъуэну. Фӏэгъэщӏэгъуэну, атӏэ абы псэрэ гурэкӏэ абы зритауэ а лъэныкъуэм ар къыхихри, мис апхуэдэу цӏыхушхуэ хъуа. Адыгэм жаӏэ псалъэжь щыӏэ, зым хуэмыфӏ хьэдрыхэ кӏуэкъым, жари. Насып зыгъуэтыр а зыхуэфӏыр ӏэщӏагъэ щыхуэхъужым дей. Нтӏэ, нтӏэ. Фӏыуэ плъагъум щхьэ урилажьэу, абы щхьэкӏэ, абы щхьэ ахъшэ къуату. Абы, абы щхьэкӏэ ахъшэ къуату. Мис абы утехуэмэ, цӏыхушхуэ уохъу. Ауэ уэ Алыхьым укъыщӏигъэщӏа цӏыху зым хуэмыфӏ хьэдрыхэ кӏуэкъым щӏэжаӏар щхьэж зыхуэфӏыр езы цӏыхуми игъуэтыжкъым. И ӏэпкълъэпкъым, ауэ пэщӏохуэр. Пэщӏохуэри апхуэдэу. Пасэу къэзыгъуэтым насып иӏэ. Пасэу къэзыгъуэтым насып иӏэщ, дэ мис ар, ар пэжщ дэ. Абыкӏи Кавказ щӏэныгъэм и япэрей географ къэхутакӏуэу тхыдэм хэуващ Хьэбэз къыщыхъуа ди хэкуэгъу еджагъэшхуэ Борей Рауф. Рауф и гъащӏэми здэлэжьа КБГУ-м и унэ нэхъыщхьэм и зы еджапӏэ пэшым еджагъэшхуэм и цӏэр фӏащащ. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Медицинэм щыхъыбархэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и деж мы махуэхэм щӏэгъэхуэбжьауэ щокӏуэкӏ пыфсыфыр цӏыхухэм къаймыгъуэлӏэным пэщӏэт вакцинэр яхэлъхьэныр. Роспотребнадзорым и хэгъуэгу къудамэм хъыбар зэрыдигъащӏэмкӏэ, ар япэщӏэкӏагъэххэщ республикэм щыпсэу нэрыбгэ 700 плӏым щӏигъум. Псори зэхэту пыфсыфым щызыхъумэ мастэр зыхэлъхьэн хуейхэм я бжыгъэр 750%-м щхьэдох. Ар хэгъуэгум щыпсэухэм я 101% мэхъу. Япэу вакцинацэр ящӏын хуейуэ дохутырхэм къагъэув уз гъэтӏылъа зиӏэхэм, зи ныбжьыр хэкӏуэтахэм, ковид узыфэр хьэлъэу зыпэщӏэкӏахэм. Республикэм и сымаджэщхэм къыхуаутӏыпщагъэххэщ балигъхэмрэ сабийхэмрэ зэщхьэщыхуауэ хэлъхьэн хуей вакцинацэхэр. Пыфсыфым зыщиубгъур бжьыхьэ-щӏымахуэ гъэ зэман зэблэкӏыгъуэращ, Минздравым фыкъыхуреджэр жэпуэгъуэм фӏэмыкӏыу вакцинацэр зыпэщӏэвгъэкӏыну. Ар илъэс къэси хуэдэу пщӏэншэу щокӏуэкӏ къалэ, куей, жылагъуэ поликлиникэхэм. 1991 гъэ лъандэрэ бламыгъэкӏэ ята куэншыб-дэшыпщӏэм ехьэлӏауэ цӏыхухэм къахуэкӏуэ уасэ егъэлеяхэм хуэгъэза зэпсэлъэныгъэр тхьэмахуитӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ наӏуэ фщытщӏауэ щытащ, хэгъуэгум щыпсэухэр зыгъэгузавэ упщӏэхэм жэуап иритат Глобус Д зэгухьэныгъэм и ӏэщӏагъэрылажьэ Чернышовэ Наталье. Абы къыпэкӏуауэ а ӏуэхугъуэр щызэхагъэкӏ жылагъуэ цӏыкӏухэм и дежи. Мы махуэхэм ар яхуэзащ Жьакуэ къуажэм и цӏыхухэм. ӏэщӏагъэлӏхэм иджыри лэжьэн яублатэкъым цӏыхухэм къызэхуэсу щыщӏадзам. Мазитӏ ипэкӏэ емыжьауэ къэунэхуа ӏуэхугъуэм дэтхэнэ зыри игъэпейтейт. Унагъуэм ис нэрыбгэ къэс сом блыщӏым нэсу куэншыб-дэшыпщӏэу зыту къекӏуэкӏахэм шыщхьэӏу мазэм ятыжын хуейуэ къахуэкӏуащ цӏыхухэр гузэвэгъуэм хэзыдза 1000 пщӏы бжыгъэхэр. Ику ит мазэ лэжьапщӏэм ахэр куэдкӏэ щхьэдох. Ар къызыхэкӏа щхьэусыгъуэхэри куэд дыдэ мэхъу, Хъупсырокъуэ Сэфарбий ейри зыми ещхькъым. Абы темылъ щӏыхуэр иту тхылъ къыхуэкӏуащ, къуажэм Дэбагъуэ унэцӏэр зезыхьэ уэрамитӏыр зэрызэхагъэгъуэщам къыхэкӏкӏэ. Зэрыщытыр ара, унагъуэм тӏу дыщӏэтха нанэрэ сэрэ, инджы бгъу иту къысхуэкӏуа. Зым бгъу итщ, зым нэрыбгибл итщ. Ара абы нэхъ мысту диӏэр. Зэрызэхэдгъэкӏынэри зэрытщӏынэри тщӏэкъым. Япэм ди улицэр Комсомольскэу щыта. Дытыншт, хьэлэмэтт. Инджы Дабаговэ. Сэ Дабаговэ 10М, къуажапщэр Дабаговэ 10С. Мобы щыӏэхэр Дабаговэ 10С-м щыӏэр сэ си дей прописану щытщ. 1090-м щӏигъу схуэкӏуат. Августымрэ сентябрымрэ стакъым. ӏуэхур зэхэкӏмэ, нэгъуэщӏмэ, тӏанэ зэрыхъум деплъын жысӏэри. Ипэкӏэ бытурэ укъекӏуэкӏа Абы ит полностью зэрыщыту платежкэр сиӏэ. 21 годым къыщӏэдзауэ с апреля месяца до сих пор. Псори сиӏэ. Зэгуэрым сымыту хъуакъым. Куэншыб-дэшыпщӏэм къикӏа зэгурымыӏуэныгъэхэр игъэнаӏуэу Жьакуэ и деж щылэжьащ Докумовэ Маринэ зи пашэ Глобус Т зэгухьэныгъэм и ӏэщӏагъэрылажьэхэр. Унагъуэхэм щымыпсэуххэр щӏэтхауэ къыщӏэкӏащ, уеблэмэ дунейм зэрехыжрэ куэд щӏахэри абы яхэтт. Зи тхылъхэр щӏэгъэбыдыхьауэ къекӏуэлӏахэм уасэ къытралъхьам и ныкъуэр хупатхыкӏыжахэщ, ауэ апхуэдэхэр закъуэтӏакъуэт. Зыкъысхуэзгъэзахэм я нэхъыбэм я ӏуэхур зэхэмыхуауэ къэнащ. Ахэм ящыщт Сонэхэ Зареми. Мусорыр апхуэдизкӏэ раздувать ящӏащи, цӏыхур здэкӏуэнур яцӏыхужкъым. Мокӏи къытратхэ, мокӏи къытратхэ, къыздрахри яцӏыхукъым цӏыхур, цӏыхур ажиотажым хадзауэ ажиотажу щытщ. Сэ нобэ си ӏуэхур пари къызгурыӏуакъым, сэ справка предоставить яхуэсщӏа, си сабийхэр школым Кабардино-Балкарием дежым Налшык къалэм щоджэхэри, справка школым къызата, садикым къызата, здэлажьэм къызатащи, принимать ящӏын ядэкъым. Иджы сцӏыхукъым жысӏэнури сщӏэнури. Нэрыбгэ дапщэм ефтар фэ иджырэ къэс къыфхуэкӏуар дапщэ? Иджырэ къэсыхункӏэрэ нэрыбгитӏым ей дытащ, иджы нобэ на данный момент къысхуэкӏуа квитанцэм пять человек итщ, восемь человек щӏэтхащ. Къэкӏуэнумэ, восемь человекым ейр тхьэ къэмыкӏуа, адрей три человекыр тэнэ яхьа, пари къызгурыӏуэкъым. Къызгурыӏуэкъым пари. Иджы, иджы къызжиӏэр ара документ Налшык зэрыдэтымкӏэ, зэрыщыӏэмкӏэ, мусор абы зэратымкӏэ документ къыӏих жери ара къызжиӏар, ауэ апхуэдэ документ сэ тэнэ къисхыну. Куэншыб-дэшыныр мы илъэсхэм зэкӏэлъыкӏуэу екӏуэкӏащ, ар къабзэныгъэм зэрыщхьэпэри къагуроӏуэр, ауэ гузэвэгъуэ зыхэхуам цӏыхухэм гупсысэ зэхуэмыдэхэр къахуигъэушащ. Ахэм жаӏэр Къуажэм и деж куэншыбым и ӏуэхур сыт щыгъуи зэхэгъэкӏауэ зэрыщытар, илъэситӏ-щыкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, зытету псэуам хуэкӏуэжми нэхъ къыхах. 8500 стыну къысхуигъэуващ. Мазэ къэс птыурэ укъекӏуэкӏа? Мазэ къэсыхункӏэрэ мусор с первого дня зэратын зэрыщӏадзэрэ мусорыр дытащ. Иджы 8500 къысхуахьа. Езыр хуэныкъуэу плъытэрэ ар дашын хуей нэхъыфӏ абы и ӏуэхур, ауэ уи еплъыкӏэр къыджеӏэ. Щхьэж и мусор щхьэж игъэпщкӏужыф цӏыхум, игъэпщкӏужыфуи щытащ. Гъуэгуми къытрадзакъым. Иджы Жьакуэми къуажэм щхьэж и мусор щхьэж игъэсыжу, щхьэж и мусор щхьэж зэщӏикъуэжыфын хуейуэ сэ къызолъытэри, а мусорыр вообще зэи хэтакъым. Иджы къыхагъэхьауэ цӏыхур ажиотаж ящӏа. Цӏыху щхьэж и щхьэж и мусор щхьэж игъэпщкӏужыфу псори щытщи, зэрыщытам хуэдэу ящӏыжмэ, ажиотажыр зэи пари хэтынукъым цӏыхур. Наӏуэ хъуащ мы ӏуэхугъуэр зы махуэкӏэ зэхэгъэкӏа зэрымыхъунур. Ар и пӏэм иувэжу цӏыхухэр арэзы ящӏын папщӏэ, паспорт купсэм щылажьэхэри, къуажэ администрацэхэм и ӏэщӏагъэлӏхэри, езы дзей зэгухьэныгъэм и лӏыкӏуэхэри зэкъуэувэу зэдэлэжьэн зэрыхуейр. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Лъэпкъ щэнхабзэм хэлъхьэныгъэ хуэзыщӏахэм я фэеплъыр хъумэныр дэтхэнэми ди къалэн пажэщ. Хьэбэз щэнхабзэмкӏэ отдел зэриӏэ лъандэрэ щӏыхьыцӏэ зыфӏаща цӏыхухэр сыт щыгъуи нэгум щӏэтын, щӏэблэм ягъэцӏыхун, иригушхуэн хьисэпкӏэ, иджыблагъэ щӏэнхабзэм и унэ уардэм къыщызэӏуахащ абыхэм я сурэтхэр здыкӏэрылъ плӏанэпэ. Куейм и мащӏэкъым апхуэдэ цӏыху зэчиифӏэу Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ цӏэ лъапӏэр зыхуагъэфэщахэр. Абыхэм я зэфӏэкӏри я гуащӏэри къыздызэкъуахар хэгъуэгум щыӏэ ди отделращ, жиӏэр Хьэбэз администрацэм щӏэнхабзэмкӏэ и отделым и унафэщӏ Даур Аннэ. Икӏи езым и хьэрэчэтрэ и ӏэрыкӏрэкӏэ къызэфӏигъэкӏащ мыпхуэдэ теплъэ дахэ зиӏэ, укъызэрыщӏыхьэу узыӏуплъэ блын ирекӏуэкӏыр. Иджы дэтхэнэмкӏи нэрылъагъущ районыр зэрыгушхуэ цӏыху къызэрымыкӏуэхэм я сурэтымрэ я цӏэмрэ. Мэрем махуэ блэкӏам Куэшхьэблэ гимназием и спорт джэгупӏэм и деж спортсмен ныбжьыщӏэхэр куэду хэтащ Гундэхъу Рафаэль и фэеплъу екӏуэкӏа турнирым. Футболыр фӏыуэ зылъагъуу, и къуажэм и лъэтопджэгу къыхэхар ипэкӏэ игъэкӏуэтэным зи къару куэд хэзылъхьа щӏалэр игъуэ нэмысу дунейм ехыжат. Алъандэрэ зы илъэси дэмыхуауэ Рафаэль и фэеплъу лъэтопджэгукӏэмкӏэ зэхьэзэхуэхэр щокӏуэкӏ и къуажэм и деж. Пщэдджыжьым уэшхыфӏ къешхауэ нэху къекӏати, къепсэпсэуэнри имыуха пэтми сыхьэтыр бгъум къыщыщӏэдзауэ, щӏалэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм щхьэж и къуажэ и футбол щӏыхьыр ихъумэжт. Нобэрей футболыр зытеухуар ди къуажэдэс. Ди къуажэдэсу щыта, фӏыуэ хуабжьу футболыр фӏыуэ илъагъуу, езыр мыпсэужми, мис мы площадкэм, мы школьнэ площадкэм щыджэгуу, и командэхэри и ныбжьэгъухэм я гъусэу футболыр игъэбелджылыуэ, игъэцӏэрыӏуэу щытауэ апхуэдэ щӏалэ Гундэхъу Рафаэль Айсович и къуэра. Епщӏыкӏуплӏанэ илъэс хъуауэ турнирыр идогъэкӏуэкӏ. Турнирыр илъэс къэс Алыхьым жиӏэмэ иджыри едгъэкӏуэкӏыурэ щытыну. Аращи, сабийхэр хуабжьу ягу ирихьу мэджэгухэ. Сабийхэм къинэмыщӏауэ къуажэдэсхэри къекӏуэлӏа лъэпкъри, аткӏэ лъэпкъым къинэмыщӏауэ нэмыщӏ къуажэхэм къикӏыу къэкӏуауэ хуабжьу поддержать дащӏри, турнирыр хуабжьу атмосферэ дахэкӏэ йокӏуэкӏ. Командэ дапщэ хэта? Командитху къекӏуэлӏа Куэшхьэблэ къуажэ, Зеикъуэ къуажэ, Хьэбэз къуажэ, Псэукӏэ-Дахэ къуажэ, Беслъэней къуажэм къикӏыу футбольнэ командэ зырыз къашауэ нобэрей сабийхэр футболкӏэ зэпрагъауэхэ. Къуажэ унафэщӏми зэрыжиӏауэ, псэемыблэжу мы спорт лӏэужьыгъуэр ипэкӏэ гъэкӏуэтэным пылъат Рафаэли, зэгуэрым ар джэгуу зылъэгъуа и ныбжьэгъуи и ӏыхьлыи ящыгъупщэжкъым абы футболым хуиӏэу щыта лъагъуныгъэр. Ди адэ къуэш щӏалэм и цӏэкӏэ илъэс бжыгъэ хъуауэ мы зэпеуэр идогъэкӏуэкӏри, ди адэ къуэшыр щыгъуи дигу илъщ, зэрыщыдмыгъэгъупщэным дыпылъщ, мис сабийхэр догъэгуфӏэ. Илъэс бжыгъэ хъуауэ мыпхуэдэу сентябрым мазэ къэскӏэ, илъэс къэскӏэ идогъэкӏуэкӏ. Езы щӏалэм футбол фӏэфӏу щыта, сэ сыцӏыкӏуу мис мы сабийхэм хуэдэу къэзжыхьу зджэгуу щытауэ. Сыкъэзышар арауэ щыта, ар здэджэгуу щыта позицэм сыджэгуу щыта. Мис иджы ди нэхъыщӏэхэр догъэджэгури, хуабжьу и фэ и фэеплъ зетхьэну дыхуейщ. Нэхъыжьхэр фыджэгунукъэ нобэ тӏэкӏу? Дыджэгун ди мурадщ, Алыхьым жиӏэмэ, шэджагъуэ нэужьым командитӏ дыхъунущи, къуажэр дэр-дэру зэдэджэгунухэ. Мы турнирыр Рафаэль Айсович Кундоховым щхьэкӏэ идогъэкӏуэкӏ. Мыр дружескэ хуэдэ. И мыдейм дыкъэкӏуа футбол джэгуным щхьэкӏэ. Уэ дэнэ укъыздикӏар? Сэ сы-Куэшхьэблэ. Футбол жэуэ мы къуажэм щыжаӏэкӏэ ар зи цӏэ ирапхэ илъэс пщӏы бжыгъэ хъуауэ мыбдеж тренеру щылажьэ Къантемыр Беслъэнщ, адыгэ фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ къуажэ командэм и унафэщӏыр. Мы футболымкӏэ мы тренерым Къантемыр Беслъэн жиӏэм зэригъэкӏуэкӏым хуабжьу ӏуэхугъуэшхуэ хэлъ. Сабийхэр топ къехуэкӏын къудейкъым зэригъасэр. Цӏыхугъэми, адыгагъэми икӏи командная игра езы футболри мис апхуэдэу егъэдж зэхэту игъасэхэу сабийм вот нэхъыжь, нэхъыщӏэ, зэдэӏэпыкъуныгъэ сытхэр, воспитательный куэд, куэд операцэ куэд ядрегъэкӏуэкӏ. Илъэсипщӏым нэсауэ унафэщӏу солажьэ мы образовательнэ учреждениеми, зы тренировкэ дигъэхуа жэуэ схужыӏэнукъым. Сыту жыпӏэмэ, а началэр и началу, щиухыным де иухыу, сыт щыгъуикӏи сабийхэм ящхьэщыту, зы сабий и закъуэ къринэкъым, сыт щыгъуи яхэт. Зэпеуэхэм еплъахэр щыгуфӏыкӏащ гол бжыгъэ куэдми, пенальти щеуэкӏэ ехъулӏэныгъэ къэзыгъэлъэгъуахэми. Пщыхьэщхьэм щэнхабзэмкӏэ унэшхуэм и деж Хьэбэз районым и тхьэмадэ Жу Тимури къеблагъэри, гуфӏэгъуэм хэту районым и къуажитхуми къарыкӏа спортсмен ныбжьыщӏэхэм зэрагъэгушхуэ кубокхэмрэ щӏыхь тхылъхэмрэ иратыжащ. Ехъуэхъуащ футбол илъэсыщӏэ щӏидзари, сабийхэр узыншагъэм, спортым щӏэпӏыкӏыным телажьэхэм ехъулӏэныгъэ иӏэу ирахыну. Къардэн Заремэ, Мэлхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди хэкуэгъухэм я зэфӏэкӏыр къыздагъэлъагъуэр спорт лӏэужьыгъуэ куэдым и дежщ. Апхуэдэу Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ хъыджэбз цӏыкӏу Пэкухэ Алинэ хъуащ минитӏрэ тӏощӏрэ щырэ гъэм и бгызекӏуэ лӏыхъужь. Икӏи ар щхьэпрыкӏащ ди къэралым и рекордхэу ипэкӏэ ягъэувахэм. Иужьрейуэ фокӏадэм и тӏощӏым Адыгэхэм я махуэм Алинэ къызэфӏигъэкӏащ Манаслу бгым и лъагагъ метр минийрэ метрищэрэ хыщӏрэ щыр. Ар адыгэ хъыджэбз цӏыкӏум и ебгъуанэ метр миний зи лъагагъ бгыуэ мы гъэм зыдэкӏахэм ящыщщ. Щхьэдэхыныгъэхэм Алинэ темыпыӏэу жыджэру зыхуигъэхьэзыращ, ирехъу ар техническэ е узыншагъэ и лъэныкъуэкӏэ. Зы илъэс закъуэм къриубыдэу Алинэ метр минийм щӏигъу зи лъагагъ бгыуэ бгъум дэкӏыфащ. Абыкӏэ ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэфӏынущ. Жьыбгъэ ин къепщэнущ, ищхъэрэ-къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ, метр пщыкӏутӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градус 92-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутху хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 90-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутӏ хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 91-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуплӏ хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градус 91-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутху хуабэу иӏыгъынущ.